non tribe atumpen kache bohong deking chek hem read me kache ke la solam pen a potsi bini lang soli et along ni tum Aphlc tum meeting doji public meeting doji puta police atum nampe dolong ledat lo alam bang sita Halloween lage ni tum chini ateng ge lage police tum ini ka pathi chota nak lage hala support ke dak ke thang da ka che bohong ye bang da bang che plang play dak dak Manipuri mitei do tema yarsu suri ke thom bak do kar biang lo la pen ke kuki ta do alang litung ta suri kre throk bak do suri kre pho bak do kom kita lage dak la lang litung e chok yi pu lage kali pen itum kar bia tum tu ke lage ke bohong dun de la salam ke mitei tum pen kuki tum ka che bohong i ya binong e che bohong he de nang ji athema Nagami kuki tum anda Phrang manda schedule tribe bom lo and non mane non kalilo ningkan crepe hobak dolo mite tum ta schedule tribe nangji pusi ke hang la pen hala mite tum bong ke thom do mainly ke la dharmo alam pen pot isia bangke la ke Hindu lo la pen isia bangke ke sena mahiom la jasemet ke la hini hello sena mahiom la pen Christian jersodo la pen mite adhormo binong lo la hello sena mahiom pusi pu ahudi siga lang litum Hindu man lap lo ke man lap ye theke Goswami Santidas pu Bengali tu la kitab long ke toke nonne chewan vede lo kitab long ke toke ala dak LLB ke pasamang isi inut thedung advocate si ke tok la aprang hut amethang a rajyo a state dolo a det dolo amad Bongali bamun atum pusipu kache rai dam ya phan bor i lo amat rai un edet kache dan pu bangke physically kache dan pu bangke jakong thur flut kache dan pu bangke la ke mite to identity atumi hepta ha kandulia long karbia tom han ke sap tu khasiat tu Meghalaya arlopi lo ba pu a det si Meghalaya lo non ke give and take policy long si Meghalaya dunet lo akar bi tum na Meghalaya sor lo ante Meghalaya ke dunde na ye ke damde na ya kam sa det lo non ke khasi tum da puno lo pi lo Meghalaya lo na tum do pok Meghalaya lo king kam nang se yori pu puno dak la lo tum ta abinong ke alam mengadak RSS pen bongo se na tum do kicut so tum do la karbi pen khasi pa je bohong na ya dak ba ke kisung le ji ke karbi tum lo mati ba ik tribal khasi tum da sum bukan ke la hala RSS atum a booklet along para section 22 along ke tok do tribal atum bong schedule caste atum bong OBC atum bong pa ye chok pa ye theng pik nang yi la tum han papi duk nang ji hala da ke tok do ke la so akam sinon RSS bongo zena tum klemo la si hadak ta la Manipur dunge Manipuri tu OBC ge hala tum Hindu dunde setal dung OBC pu lote la ke law pensi OBC nang ama deta hala Hindu teng pu lote la tum shudra lo gen ke kang dai ne ya tum lo ke la tum ada dakta sorma pu ye tok du hala da aja tum la mite ka ye tum lo mite ben ki koi Vishnu Priya mane ne tum Mukherjee pu ta che tok du sorma pu ta che tok du hala tum sita shudra ye Mukherjee ben sorma pu lo te la ke bamunji ke ante Chaturvarna tenge la ke bamunji tana tu bamun gali la tum ka che plang ga hala tum shudra la pu ye la si hala mite tum ta kaching thur i la pu non ke se nama hejam a dharmo se hala tum ke ot ka pe ong la si hala se nama hejam ta kapawe thu det ya phansi la non
akam ke claim lo ST papet pajiplang tu te dia amar OBC pajiplang tu OBC bolote munit akhaya wi ke lage other backward class bijan ke lage gita long epu class do chot class si do chot nang ipu gita chapter 8 chapter 4 verse 13 along ipu munit ke class si do chot ko hadi ala si RSS atum bawa sena tunge la OBC papet do veria phanse claim alam bage jini do ne no munit tu OBC do veria te class lo ke lage sudra lo ke lage Zeta SQ wang tu yo te lata sudra kali lagi aku ceplang tu Hindu ceplang ke cok celu pomasi aku ame thang adharmo ciri tu lo sena mahiyom tu sena mahiyom si non ke adharmo la siri tu lo la pen sena mahiyom kaci ke kroidun atum lak thom bagdo si nili panang than lai hui alam Dr. Laisram Sukumar alang li nili panang than pe milo la pen la solam Assam Tribunal long ta tok lo map ana tok la da ahuti si la solam tok la ningkan ingkoi baka prang lo la solam kachini dun la kitab ta do la si non ke alang litum netum da Mongolian a khele ho pu Hindu gali le ho pu ya la solam chichini tu la ma si ola pu gali ante itum schedule track nang itum ta pu jo ka do ya tang bang naga mizo tum ningke schedule tribe pomat alang litum pa prang thek det lo la pot itum ta schedule tribe nangi pomasi schedule tribe ke hang thuk la puya alam bange la sin li ma tha la ku ke to ma phan RSS tum si ke hoyer ko nang tum hala mite tum yong si schedule tribe lo te nang tum ma fan an ke nang chupi det pu ko pini ke hoyer ko dak asam asot la dak asam da la si hala Kay trok atom han schedule tribe pinang ne wedi hala ajahang atom hang jo hai la puya dak ar biang longan sor da hang nun jo lo sita hala Ojit Kumar de han schedule tribe one pidet abang ke jokta apoti te det ke di Pawan Kumar Rai phanda schedule tribe awan pidet abang ke la ke jokta oppose dundi dia ka plang thio abang ke la si hala kichut dun atum do la puya non ta Ojit Kumar de le pen Pawan Kumar Rai phanta kichut duna bang do sonde RSS tum le chut duna sonte dakta che bong ya pot lo seta RSS bong ko sina tum chut dun de de amasi che bong he de lo pi la sia Manipur ke ni kama tha la ke kukie tum man chut dun lo la sia la tum man pa che bong lo pi la si Reverend Dr. Ko pulo maho Reverend Dr. Amen Chetini Chongloi Reverend Dr. Chongloi hemanta meke lap lo alangli girja hemana meke lap lo la pen hadak theological college do hala anda meke lap lo don girja hem hum trok kep pulo ne hum trok si kep pulo ne meke tang lo ange ka chedan ke SD alam ke dang girja hem pulo de la ke chini non la RSS to makang lo la bongo se na RSS to makang lo lai le itum ciri nahi la si dakar biang long ta Amei ba pu Manipur tu marichu amat alang liphan moi det lo la tu na Bengali bamun tu moi det si alang liphan Hindu pinchong det la Hindu pinchong det amat la alang litum adet ke abidong ke kang leipak pu kang leipak po amen hi ba Manipuri pu kalila Manipuri pu ke Manipur pu ke dak awi Manipur punya Andhra Pradesh itu Krishna River Krishna Alang Roy akung si Manipur begitu ha Andhra Pradesh amat si alang litung Hindu pincong si agolpo silam lo atumo silam pilo ason aprang bendadak arjo tum irian tum dak sido ni tum bamun tum dak sido na nang tum pen do rapet pu pini ne pincong lo ni tum are chu dak hello ke do pu je pincong lo amat alang litum phan moi rup lo amat la alang litum are chu apisia bang la pam heba la along do namat alang litum aphan asu ta pavede amat alang liphan tirtho toy jui tirtho si toy মানে ইংলিশ মেন গপুলনে পুলা ধর্ম আকাম
kapiri dam akam toy thurong amat toy juilo borma na thu toy lo amat borma na thu leliako towarang be alang lipan pithi lo lahilo gibi non anda lagi kitab long si dulu amasi alang litum Hindu Jeplang dun lo lapen bongalia lam lok si akhor ta tok dun lo kadingje ta bongalia lam ningje rong lo amasi ningje bom lo ai la pugali pulo ako nang thur thule lo non lan ningkan phokep throkep ang bong ako nang thur thulo amasi non ke kang leipa pu akam jasemet aboy nang pilo aprang apot latum kitab anda do amat 1792 ningkan pulone 1500 pulone pilone ala kitab long do nilia ningkan bang ning do pe me dia lo di Januari ciklo Januari in koira pho posipu la sorni la mite tu ma kitab an pang ruma mat me thor du kang leipa ka man lo kang leipa ke la ke la da kang leipa afford do Recho hem la pen army tu ngi do thai Manipur tu army tu ngi do thai la ke Imphal ma si do la pen non ke Indian army tu si ada ke do ko la pujo je plang ke la pen Hindu pe plang ya Bengal pen Brahmi Bengali bamun tum dam ul la si Goswami Santidas pu ke inut lo la pen la so Santidas pu inut vet kali pu si pu amen a title son je plak len lo Santidas pu la Goswami Santidas pena andu la pen inura alang litum ayah tum ka phere manda kar biang long wang da the kar biang long ba along a pre da wang da the refugee hadi the refugee son nang do lo te lage refugee pu a meaning lo te la tum che dam thu et nang ji ron a teng ben ke la he tum ka chini du nang hi ke la he Betul refugee pen wang setai litum dori damri puta papi sum thurong e chok se deti lata in hon du nangji rakhe du thukok le puke Krishna ke puke lage muni rakhe awi puke pedu nang ni puke lage ST je plang thu det lo te mite du ako akhe du thukok le po yo la si ST ko be je plang thu te det ji aphanta RSS tum bongo sena to hata klem bom amatsi kicut so pensi la tum che bohong naga tom hangge che bohong he pu se pu naga tum men ke normal ke